Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no sawv ntxov na, tus yawg laus no nws muab tau nws tus kab ce tsheb coj mus xauv laib rau hauv tsheb lawm, nco qab muab thau los na. Ces nkawd yuav muab cov ntaub nplaum no coj los mus nplaum no rau, ces nkawd yuav rub daim yuav tsheb nqis los na, seb nkawd ua rub puas laib na. Nej sawv daws sim soj qab saib mus seb nkawd ho yuav ua tau li cas na. Ob tug yawg laus na, kuj pib nqis tsis laib kiag thiab na, siv zog tas zog nro thiab na, tsis laib na. Saib zoo na, nws rub na, tsis laib, cia rog deg, nej saib zoo na, saib zoo na, siv zog ntso ua tsheb co nto no na, tsis laib li na. Tsis laib li. Dhau plaws qhov no ces laib los? Muab tus pas khi kom neb zoo cuab zog. Kauv kiag koj ces saib lawm. Nkawd ob leeg txiv neej yawg khov kho, siv ob zog no twb tsis laib na, tshuav zog thib peb no seb zoo cas. Sawv soj qab saib mus seb. Saib, soj qab saib mus seb. Khi pas rau zog, nkawd muab pas khi li no na, khi li tus aib khi no ces rub saib. Ob leeg siv zog ntso nkaus lub tsheb co co xwb daim iav tsis nqis li. Laus. Soj qab saib mus na. Tab tom rov qab rub dua, nkawd muab pas, ua pas rau nyaj yuav rub laib lawm thib no. Saib na, soj qab saib mus na. Ob leeg txiv neej yawg dai kiag li no los, dai kiag li qhov nej pom no sis mas tau. Nej twb rub ib zaug no thiab ntag. Phauj tseem muaj ib zaug tshaj koj. Yog phauj tuaj laib nkaus. Phauj muaj zog tshaj neb. Laib nkaus li qhov nej pom no na, saib na. Li no na. Kab ce tsheb tso rau hauv no lawm na, tsis nco qab muab xauv laib na. Kawm los leej twg tsis tau paub ces kawm na. Muab cov ntaub nplaum no coj los mus lo no. Muab ntaub nplaum los mus lo rau no ces mam li rub sab tsheb no. Siv cov ntaub nplaum no, siv cov ntaub nplaum no coj los mus nplaum li puag ta tus yawg laus nkawd nplaum no ces rub los ces nws lub daim iav qhov rais no nqis los ces thiaj li muab laib tus kab ce tsheb hauv los na. Ob tug txiv neej yawg rub tsis nqis na, tus phauj los txog ces mam li rub nqis xwb na. Laib kiag li no no na. Kawm cia thiab tej qho no los yeej zoo khaws ua npuv hias thiab na, nej cov neeg uas tsis hais leej twg yog tus muaj tsheb los yuav tau kawm cia thiab. Koj thauj tau kev los ua zaub noj los? Thauj tau kev los txog tseem muab tau kev xauv hauv tsheb tas li tsis laib, tsis laib coj los ua zaub noj li puas yog? Twb tias thauj los ua zaub ua mov noj tseem thauj los xauv hauv tsheb cia xwb. Ib hmo nkaus no. Koj thauj khoom nkaus los ces koj muab cov plooj tom qab no tshem tas li na. Thauj khoom, tsheb ua zog nkaus xwb. Nqa tus khaub ntsuab kuv cheb tsheb no. Peb sib cog los mus saib li no xwb, nkawd twb rub laib lub qhov rooj na, leej twg tsis txawj los kom uas kawm npum hiav cia thiab. No yog los na, koj twb kheev rub no tsawg zaus os? Rub ntau zaus yog. Yog, koj siv lub phem no xwb uas yog. Ua li ntawd mas yom, leej twg tsis txawj los ho xyaum ua npum hiav cia na. Siv lub ntaub nplaum coj los nplaum daim iav tsheb iav rub li ntawd xwb na. Tsis txawj ces ho hu xov tooj tuaj noog laus no tau na. Nej nco ntsoov na. Tau li no lawm xwb na. No yog los ntsib koj li no xwb.